Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Teeb Xeem Vaj rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab cua no ib zaug ntxiv thiab. Kuj yog hais tias tau ntev ntev kawg nkaus li lawm uas tsis tau los ntsib nej li lawm, twb vim yog txoj niag kev txom nyem es yus nyob tsis muaj chaw li, yog li ntawd thiaj li tsis muaj sij hawm los ntsib nej li. Hnub no muab sij hawm me ntsis coj los ntsib nej nrog rau ib zaj dab neeg, yog li ntawd kuv yuav thov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej leej twg ho los pom lawm los ua lub siab ntev nrog kuv mloog mus kom kawg thiab. Ho yog hais tias tus uas ho nyuam qhuav los no los thov ho pab kuv tiv tam kuv thiab yom, es pab txhawb dej siab rau kuv thiab kom kuv los ho muaj lub dag lub zog muaj siab los hais dab neeg rau peb mloog thiab, ho koj los ho tau ntsib kuv mus lawm yav tom ntej thiab. Yog li ntawd, zaj dab neeg ntawm no kuv yuav muab los tham rau peb mloog. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim los ntev kawg nkaus li lawm. Zaj dab neeg ntawm no no ces tshwm sim nyob rau hauv peb lub zos na. Ces kuv tsis nco qab tias yog xyoo twg lawm thiab yom, tab sis nyob rau lub sij hawm uas teb chaws tiaj tus, cov nom cov tswv lawv sawv daws tuaj caw peb cov Hmoob nyob rau toj siab nqis los nyob raws kev tsheb thiab los nyob xyaw mab xyaw sua rau nram kev tsheb no lawm. Peb lub zos no no mas lawv hu tias zos Kub Hnyiab no na. Yog vim li cas thiaj hu tias zos Kub Hnyiab yom? Lub zos no no ces tsev kub hnyiab ces cov laus cia li muab zos Kub Hnyiab no xwb. Nyob muaj ib xyoos ces peb thiaj li mus luaj teb rau nram ib lub zoov. Ces lub zoov no no ces lawv hu hais tias Hav Lauj Kaub no na. Nyob rau xyoo no ces peb mus ua teb rau nram Hav Lauj Kaub no ces kuj yog hais tias peb mus ntov zoov thiab xwb. Vim rau qhov hais tias lub sij hawm thaum peb tseem nyob yav toj siab ntawd peb yeej tsis tshua mus nplawm tej quav nroj los yog mus luaj tej niag quav nplej tej ntawd na yom, peb yeej yog mus ntov zoov ntaus xwb. Ces nyob rau xyoo no peb ua ua ib xyoos teb nram Hav Lauj Kaub no mus txog ntua rau lub caij uas pob kws siav siav ntawd ces txawm muaj muaj npua teb thiab dais los noj peb cov pob kws kawg nkaus li na. Ces peb txiv hlob tus tub hu ua Pham no nws thiaj li mus saib pob kws. Ces nyob rau hnub ntawd ces nws mus saib pob kws ces nws mus txog nws rawm mus ncig qab teb ntug teb thoob plaws. Ua cas ncig ncig qab teb ntug teb thoob plaws, npua teb muab pob kws noj noj cuag li na, muab pob kws noj noj yuav tag li lawm ces nws thiaj ntais tsuag tsuag tau ib qho pob kws nws thiaj li khiav khiav los tsev. Thaum nws los txog tsev lawm ces nws thiaj los hais rau nws tus kwv uas Vwj no thiab hais rau peb txiv hlob hais tias, Au, txiv thiab Vwj las, hnub no kuv mus ntais pob kws mas kuv mus saib npua teb los muab peb cov pob kws noj yuav tag lawm. Tau ob peb hnub no peb tsis mus saib ces npua teb los muab noj yuav tag lawm lauj. Saib yog kwv Vwj ho xyeej no no ces tag kis kwv Vwj nrog kuv wb ho mus zov saib puas tau tua npua teb li cas no na yom. Ces Vwj los kuj teb tias, Au, tsis muaj dab tsi ua thiab ces yuav mus los kuj mus tiag. Cuag mus tias hav zoov twb laj mus ces yog nws twb los noj pob kws lawm ces mus sib ua luag zov saib ho puas tau tua li cas no na yom. Ces peb txiv hlob los kuj tsis hais li cas thiab, peb txiv hlob los kuj hais tias, Yog neb nquag ces mus xwb mog, rau qhov tias nqaij los thawj yus lawm ces mus xwb tiag no na. Ces nyob rau hmo ntawd no ces nkawd thiaj li npaj, tag kis nkawd thiaj cuab ntxov ntxov mus na, nkawd thiaj cuab ntxov tuaj mus rau nram teb ces thaum nkawd tuaj txog ces nkawd thiaj li noj tsuag tsuag me ntsis tshais tag ces nkawd thiaj li npaj mus ua tau ib lub me nyuam lawj rau yav pem luag teb los yog ze ze rau pem qhov uas npua teb los noj noj pob kws lawm ntag. Nkawd ua tau lub lawj ntawd lawm ces nkawd thiaj li los so. Los so txog caij noj hmo nkawd thiaj noj hmo tag ces nkawd thiaj li mus zov na, nkawd thiaj li nce rau saum lub lawj, nkawd thiaj mus zov zov ib hmo yuav kaj ntug ua cas tsis pom npua teb los li. Ces nkawd twb xav lawm hais tias, Ub, ntshe npua teb hnov nkawd li ntxhiab npua teb tsis los lawm as no. Ua li cas nkawd tab tom xav xav li ntawd xwb, pob zeb txawm ntog ntog tom npoo roob los lawm ntag lauj. npua teb txawm ua pob zeb ntog ntog vij vooj vij vog tom npoo roob los lawm ces nkawd thiaj li tias, Ub, npua los lawm lauj, no mas yom. Ces nkawd thiaj ua tib yim tos tos ib nyuag pliag ces ua cas tus npua teb loj li loj, ib tug tus npua teb loj li loj los ntag lauj, ua nroj qhov pij loog los lawm ntag. Ces nkawd ntsia ntsia xauj xauj tus npua teb ntawd los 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 tawm plaws rau ntawm ntug teb pob kws lawm ntag lauj. Ces Vwj txawm nta loo Vwj rab phom nqa loo yuav tua no, tab sis mas Pham ho tsis kam tua. Pham hais tias, Ub, tseem deb deb ces tsis txhob tsawv maj tua, tos kom los ze me ntsis tso no ces nkawd thiaj li tos tus npua teb los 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 ze zog rau ntawm nkawd qhov chaw nyob, npua teb thiaj li los ntov kiag pob kws noj lawm. Thaum uas tus npua teb no ntov kiag cov pob kws noj ces Pham thiaj li hais rau Vwj hais tias, Ub, koj yuav tua ces tua los, npua teb los ze lawm thiab npua teb noj pob kws lawm, tej zaum npua teb yuav tsis los lawm no ces Vwj thiaj li nqa loo Vwj rab phom ua qoom qoom tib nyem rau ua cas tsis nrov. Pham kuj nqa loo Pham rab, Pham xav tias ntshe yog Vwj rab phom, nkawd zov ib hmos no tej zaum yog noog lawm tua tsis nrov no, Pham thiaj li nqa loo Pham rab phom ua zoo tib nyem rau los kuj nrov ntawj no thiab xwb. Ob, tus npua teb no nkawd tua ib ob teg li no tsis nrov ces Pham yeej yog ib tug neeg uas laus lawm thiab ces Pham thiaj li cev loo tej mus xuas tau ib lub mos txwv nyiaj hauv hnab phom los ces Pham thiaj li muab nraws kiag rau Pham rab phom ces Pham thiaj li nqa loo ua qhov qoom tib nyem rau ces nrov lawm ntag lauj. Npaj no ces nrov ntwg mus lawm ntag. Thooj txhij npua teb lub suab nrov ze rau tom ntug teb lawm ntag lauj. Ces nkawd thiaj li nqis mus saib, ub, tus npua teb kuj yog raug phom los los ntshav lawm thiab. Tab sis mas nkawd ho sib hloov tua li no ob peb teg ces tshee lawm thiab lauj, ces ho tua tsis raug tus npua qhov chaw tuag thiab no. Ces tus npua cia li ua nrhav liab vog khiav rau tom hav zoov lawm ces Pham txawm cia li muab rab phom pov tseg ces Pham txawm thau loo ib rab me nyuam riam hauv hnab phom los. Rab riam no no mas Pham muab ib daim ntaub coj los qhwv, ces Pham muab coj los tshuab tsuag tsuag ob peb pas ces Pham thiaj li taug kiag tus npua teb ntawd mus rau tom hav zoov lawm. Ces Pham taug taug mus ib pliag ces pom tus npua teb nyob ntawm ib tsob ntoo, sawv ntawm ib tsob ntoo. Ces Pham xav hais tias ntshe nws raug sab lawm nws yuav tuag no yom, Pham thiaj li maj mam nyas mus yuav nkaug tus npua teb. Cas lub sij hawm uas Pham tab tom nyas mus ntawd ces tus npua teb pom Pham lawm, tus npua teb pom Pham ces npua teb cia li ya ntxiag tod tuaj ntag na. Ya ntxiag tod tuaj muab Pham nkaug no tab sis mas ho tom thawj Vwj nyob ntawd thiab Vwj ho rov qab tuaj ncaj thiab ces Vwj thiaj li tib thawb Pham ya ntxiag nram hav ces Pham ntog kiag rau nram hav lawm ces Vwj thiaj li nqa loo Vwj rab phom ua qoom qoom tib nyem rau, ua cas Vwj rab phom tsis nrov lauj. Vwj rab phom tsis nrov ces npua teb cia li ya ntxiag tod tuaj muab Vwj kwv loo, muab Vwj nkaug ob peb teg ces Vwj tsis taus lawm lauj, Vwj ntog rau ntawd Vwj tsis taus li lawm ces npua teb muab Vwj nkaug peb teg ces Pham mam li sawv tsees los nthos nkaus rab riam ces ya ntxiag mus ces npua teb ya ntxiag tig loo rov qab tuaj ces Pham thiaj li rho loo Pham sab caj npab sab laug ntawd mus thaiv kiag tus npua teb, tus npua teb thiaj li tib kaug Pham sab caj npab ua nws dam daws. Ces Pham mam li rho Pham rab riam ntawd nkaug ob teg peb teg ntawm tus npua teb lub plab ces tus npua teb thiaj li tuag rau ntawd. Ces Pham mam li sawv mus saib Vwj, ua cas mus saib Vwj ces Vwj ua ntsuj nriaj lawm xwb lauj, Vwj twb tsis taus lawm. Tib pliag xwb ces Vwj txoj sia tu nrho rau ntawd lawm. Ces npaj no ces Pham quaj quaj ces Pham tsis pom qab ua li cas lauj, Pham thiaj li muab tus npua teb ntawd txiav ob tug kaus ntawd coj los khawm cia. Tus npua teb no no mas nws ob tug kaus no mas yog npua teb kaus foob qab na, ob tug kaus foob qab. Ces Pham thiaj li nqa ob tug kaus npua teb ntawd los rau pem zos. Thaum Pham los txog pem tsev no ces Pham thiaj li quaj quaj rau Pham txiv lauj. Ces Pham txiv thiaj cem cem hais tias, yog ua li cas tiag es Pham sab caj npab yuav dai vias thiab yuav los ntshav liab vog li yog ua li cas thiaj kom qhia rau Pham txiv no ces Pham thiaj li qhia txhua tsav txhua yam rau Pham txiv ces peb txiv hlob thiaj li tuaj hais rau peb. Ces peb thiaj li qhia thiaj li mus hu ib tsoom kwv tij uas nyob hauv lub zos no peb thiaj li sawv daws mus muab Vwj ua dab qhuas puag nram hav zoov thiaj muab Vwj pov tseg puag nram teb lawm na. Zaj dab neeg no kuv kuj muab tham los xaus li no lawm xwb. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg uas luv luv thiab xwb. Kuv yuav muab tham rau peb tau mloog ua kev lom zem thiab daws txoj kev nkees nyob saum lub luag teb thiab thaum uas koj pw tsis tsaug zog thiaj tau muab coj los mloog ua kev lom zem xwb. Es kuv ua nej tsaug ntau ntau qhov uas nej ho pab txhawb nqa kuv los ua ntu zus los txog niaj hnub nim no thiab. Txuas ntxiv no mus tsuas foom kom peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus li yav tom ntej xwb es ua tsaug ntau.